Les amis, faut qu'on parle, Avant-hier, je me réveille, j'ai une petite idée en tête. Je me dis, je vais voir sur internet, je fais 2-3 recherches et je trouve exactement ce qu'il me fallait. Du coup, là, c'est commandé. Mon collègue Johnny vient de m'appeler. Ça vient d'arriver chez lui. Donc, on part de suite, on va chercher ça, on va installer ça et on va faire un tour en voiture. Parce que, ouais, c'est une dinguerie en voiture. Vous allez voir ça de suite. Allez, on arrive devant chez Johnny. Et y a personne. Oh putain, les amis, regardez ce qui arrive. Il est là. On l'a reçu. Passe au montage, tu rentres. J'arrive. Allez. Oui, je veux. Bon, le voici, le fameux, le magnifique. Johnny, ouvre-moi ça. Ouais. J'ai pu perdre un membre. Oh. Tadam. Oh là là, les amis. C'est de la merde. Vous demandez, c'est de la merde. C'est plus petit que ce que je pensais, c'est tout petit, mais c'est pas grave. Vous vous dites, c'est quoi ça? Eh ben, c'est un klaxon de voiture avec 64 sons différents. Et je peux vous dire qu'il y a des dingueries incoming avec ça. 14 sons d'animaux, 14 sons du Beethoven, tout. Il y aura le micro pour parler à l'eau-parleur. Johnny, ça fera des dingueries. Ça va être lourd. Si je me fais pas arrêter avant la fin de journée, on sera pas mal. Il a l'air petit, hein, mais puissant. On va mettre ça devant, sur le capot. Non, pas sur le capot quand même. Non, en dessous. J'ai envie de pouvoir l'essayer un peu avant de finir le garde à vue quand même. Il va passer plus de temps là-dessus que sur son téléphone, moi je vous le dis. Comme d'hab, je viens chez tonton Johnny parce que vu que moi je sais même pas changer une ampoule, c'est lui qui s'occupe de moi. Enfin, qui s'occupe de moi. Tout est relatif. Tout est relatif, mais. C'est un On dirait un plug anal. anal. Tu sais que c'est court. On va devoir aller à Naruto là, acheter des câbles. Naruto. Par contre, la galère que ça va être pour installer ça, les amis. Moi j'ai connecté cela avant. On va juste essayer de. Oh, l'atelier de MacGyver, gros. On peut fabriquer une maison ici. Une love room là. Des trucs chelous au plafond, gros. Je suis l'apprenti musicien. Hein. Le mec est très chaud, il envoie des branchements comme ça. T'es le Neymar du bricolage en fait. Toi, faut que j'éteins l'objectif là. La voiture ultra dégueulasse, ça va bien nettoyer, on va faire le montage quand même. Ouais, ça va, elle est pas si dégueulasse que Mais ça là. Heureusement que j'ai nettoyé hier soir, ça. Je pourrais expliquer, là on a la petite manette quoi. Voilà, ça nous connaît, la musique, les boutons. Bon, après ça sera branché sur la batterie directement sûrement. Du coup, non. Ah non. Ok. Bon, par contre, je m'en sors bien parce que j'ai fait le contrôle technique il y a exactement 1 heure. Je pense que ça serait clairement pas passé avec ça dans la voiture. Le truc vient de Taïwan, il y a bien marqué non homologué sur la boîte. Donc, comme avis, il m'aurait dit. Bah, sûrement rien parce qu'ils doivent s'en battre les couilles, mais. On cherche un endroit où on pourrait caler le contrôleur. Donc, en gros. Attends. On va quand je te faire arrêter. Attends, y'a quoi d'autre? C'est juste d'accord. Branche ça. Là, ah ouais, le micro, comment ça marche le micro? Attends. Au clair de la lune, mon ami Pierrot. Il est bon, mais pourquoi c'est moi le compositeur? Moi je sais même pas faire de notes accordées, frère. Toi, fais de la musique un peu ça. Vas-y. Ça marche pas, hein, ça marche pas le micro. Si. Allô? Oui, allô, gendarmerie nationale. Allô? Oui, allô? Allô Christine, oui, tu vas bien? Oui, salut, ouais, moi aussi, allez. Y'a quoi d'autre les amis? Vas-y, des voisins, frère. Les voisins, rendez l'argent. C'est les musiques qui m'intéressent. Parce qu'il y a Baisse le plein de- son. Faut qu'on les aille. Ta-da-da-da-da. Et j'ai juste. Bon, les amis, par contre, le son il est claqué au sol, sa mère. Le son est dégueulasse, mais ça va être une dinguerie. Parce que vous savez pas ce qu'on va faire après, on va faire des tours en ville. Non, vous voyez les cyclistes, s'il y a des cyclistes qui me regardent, bande de gros bâtards. Non, je vous aime pas, c'est pas vrai, j'allais dire je vous aime bien, c'est pas vrai. Arrêtez de rouler au milieu de la route, s'il vous plaît, arrêtez là, arrêtez. Vous allez voir ce qu'on va vous faire là, arrêtez, merde. Peacock, viens jouer du piano dans ma voiture. Au clair de la lune, mon ami Pierrot. Faites-moi ta prime pour écrire un mot. Ah si, je connais pas celle-là moi. Je vais essayer la... Péter dans l'eau. Non, mets-moi dedans dans le cul et ça sera un sirop rouge. Le mec il fait 1000 degrés gros. Et oui les amis, on dirait du sud, il pleut, mais il fait quand même 1000 degrés. On va le mettre au frais. Je crois qu'il faut démonter ça. J'ai des amis mécaniciens qui me suivent là. Ça sera trop tard, frère. Ça sera trop tard effectivement Johnny. Tire un gros, arrache tout hein. Ça va pas être facile, ça a l'air assez compliqué, mais je suis sûr qu'on va y arriver. Comment on va faire passer ça du capot à là? Attends. Genre, si je passe là, dedans, Oh mec, t'as cassé ma voiture hein. au moins, vu qu'il est dehors, c'est un problème, on peut l'enlever en 2 secondes, tu vois. Ça. Ouais. Mets ta main au fond à droite, genre là. Alors d'habitude quand on me dit mets ta main au fond à droite, c'est pas le même genre là. Top. I got it bro. Oh, ah, j'ai trouvé un câble.
Je fous ma main partout là. Ouais, pareil moi. Pas plein en Thaïlande. Il y a des gens qui sont en train de travailler et tout. Genre nous on installe des klaxons dans des voitures. Bon, Johnny vient de réussir à faire passer le câble. Merci. Bon, du coup, apparemment, c'est tout bon. Ça y est. Non, bouge pas, j'écoute un truc. Oh, t'entends? Attends. C'est ouf. Oh, t'es vraiment. Allez. On va écouter ça, Johnny? Vas-y, mais pas chez moi, frère. Je pense qu'on va aller faire un petit tour en ville. On va essayer de pas se faire arrêter. Johnny est un peu moins confiant que moi sur le coup. Là, je prends ma voiture, mais je vais derrière. Ah ouais, vas-y, je te dis, là, je vais en moto devant, je te dis, c'est bien. Non. Si, frère. Mec, tu montes avec moi, tu filmes. Mais non, attends, j'ai pas envie. À 9h, réunion Thalys sera au platine. Qui dit piano? On va faire un petit test pour vous montrer alors la puissance du bordel quand même. Ça fait vraiment du bruit vénère. On voit un petit bruit d'animaux. Les gens ils vont serrer. Bon, tout est réglé. On va aller se balader en ville. J'en peux plus, je suis mort. Circulez s'il vous plaît. Merci. Et ça va. Frère, ça marche bien. Genre, il manque une sauce. Hein. Un petit mot pour les restos du cœur. Un civéo pour la 12. Circulez. J'ai pris un McDo juste pour faire un prank, frère. Marche. Attention à la marche. Ça balance du Beethoven dans genre les pains à bloc ça. Puis à l'extérieur, moi, on entend bien. Alerte tsunami. Circulez. Ah ouais? Cirque Panthère ouvrira ses portes ce soir à Jean-les-Pins de 18h. Il y a une fuite. Attention. Là on arrive dans le cab, ma partie préférée. Alerte tsunami. Attention monsieur, on regarde où on sort s'il vous plaît. Le surf est interdit aujourd'hui. Alerte tsunami. Alerte. Il ment de rire. Le bus ne passe pas aujourd'hui. Ça avance. Les travaux de jardinage sont interdits au bord de la route. Excusez-moi madame, les photos dans le Cap d'Antibes sont interdites depuis 2018. Circulez, merci. Allez, monsieur, on vous voit, le téléphone est interdit pendant le travail. Monsieur, posez ce téléphone. Il a posé. Le chantier ferme dans 10 minutes. Pour l'instant, on s'est toujours pas fait arrêter par la gendarmerie nationale. Oups. Circulez. Je voudrais un pambagna s'il vous plaît. Un pambagna frites. Un pambagna frites pour la 2. Ouais, t'es envie que ça résonne avec les gens, ils regardent plein de loin. Il y a les flics par contre ça. Putain, il est éteint ça. Ah oui c'est vrai. Putain il est condé. Les amis on a eu très chaud là. Je sais pas si on va. Il y a les condés juste là. On était en train de faire des bruits, j'ai paniqué de ouf. L'expérience aurait pu très vite se terminer. Y'a rien. Oh, t'as même pas vu lui. Oh. C'est utile hein. Ça ne passera pas. Allez circulez. Allez-y mesdames. Alors 06 12 28 62 86.
Mec, il est passé grave près ce bâtard. Mec, On vous voit escalader, monsieur. Venez ici. Venez. Venez. Il est redescendu, frère. ils sont descendus. Ils sont descendus, frère. Viens, je vais chercher. Non, c'est bon. Je vais les chercher. Attends, ralentis pas autant, ça. Si vous faites ça, c'est moins 3 points. Moins 3 points. On va les coups, frère. Mais tu sais là, ceux qui vont klaxonner maintenant, ils vont se prendre dans la gueule, hein. Ouais, ça vient. Ils vont prendre cher.